Oui, Bitasion o Malé. Alor, avan pétèt koz konkrètman sur Bitasion o Malé, ma dir dé ti mo kan mèm sur An Kraké, in. Parske demoun i demann amoin, bin, sé Bitasion o Malé ou sé An Kraké ? Mé an fèt, Bitasion o Malé, lé dan An Kraké. Bin, An Kraké, sé in lasosiasion, lé né an 95, 30 an sèt ané. Lé vié, konm i di, mé an mèm tan, lé pa si vié ke sa. É poukosa An Kraké lé né an 95 ? Parske, a lépok, nou té in bann dalon, nou té trouv la manièr té déroul nout péi, nout lang, nout kiltir, tout nout bann zarlor, bin, sa té bordé, té pa rekoni, té pa valorizé. É, bin, nou lété mal, in, i fo dir konm i lé, nou té an soufrans par rapor a sa. Mé kan ou la fine blagé, bin, kosa ou fé ? Ou pas a laksion. É sé konmsa, bin, An Kraké lé né an oktob 95. É nou la éséyé, bin, fé in takon zafèr. Par égzanp, so bat koz, nou la fé so bat koz dan la kour. I parl zardin, la kour. Nou la détak la lang dan la kour. Biensir, la bezoin dé zéspas institisionèl, zinivèrsité, lékol, et cetera. Mé souvan, ou retrouv, bin, lé mèm pèrsone, mé dan sé lié d'inisié. É nou, nou lavé anvi, bin, koz zafèr sérié, zafèr i konsèrn anou, zafèr i fé ke nou lé rényoné, nou na in idantité, é, bin, fé sa dan la kour. É lavé demoun, konm i di, demoun anlèr, mé lavé osi demoun la kour té la pou kozé. Sa, sé in égzanp dé zaktivité nou la fé. Mé apré, nou la fé, biensir, le mémorial par rapor a la mémoir de nout zésklav. Su le bor de mèr laba, sa ti koné, le Pilon. Nou la fé, nou la intèrvni dan lékol, nou la fé bann voiyaz kiltirèl dan la zone, an Frans, et cetera. An tou ka, nou la éséyé de transmèt, in, transmèt sak nou koné, transmèt nout patrimoine, é osi dir ke souvan i di, la zénès sé lavnir. Mé si la zénès ou nouri pa li, in, ak sak lé bon, ou partaz pa, ou transmèt pa, bin, li konétra pa. Voilà. É apré, koman i ariv Bitasion o Malé dan se démarsh-la ? An 2018, na zilé zone. Donk tout i souvien. Bin, nou osi, konm tout demoun, nou la vi, nou la konstaté. Nou la vi demoun lété an kolèr, an soufrans. Demoun té trouv la vi té tro shèr. É nou la vi sirtou in sosiété, in zénès pèrdi, ke lavé sèrtènman pou di, lavé sèrtènman lé kapasité pou fé, mé té dan in éspès malizé. É nou, bin, An Kraké, nou la di, pétèt pa gran shoz, mé alon éséyé propoz Bitasion o Malé. Alor, nou, nou la shoizi bitasion parske sa té koz anou, bitasion. Bin, moin, mi, dan mon souvnir de marmay, bin, té di, té sa bitasion. Té parl pa de zardin, té parl la kour, té parl bitasion. É listoir, mi trouv lé trè ironik parske nout bann zansèt, kan la amenn azot isi, la amenn azot pou èt dan bitasion. In ? É zot la travay dir. É zordi, kosa nou konstat, bin, li mèm zordi, lé privé de la tèr. In ? Nou parl zardin, nou sété privilézié. Mé bann demoun lé atèr la, i gingn pa parl zardin. Zot lé éskli. La tèr, zot la poin. É sa, sé in afèr i fé mal. É nou, nou la di, bin, dan Bitasion o Malé la, nou va éséy propoz in aksion ousa nou may la kiltir é lagrikiltir. Bon, nou va éséy may lé dé, lagrikiltir é la kiltir. Sétadir parske nou pé pa disosié. Parske na inn i nouri le kor, planté pou manzé, mé la kiltir i nouri nout lam. I pèrmèt anou de konèt kisa nou lé. É nou, nou la shoizi zistoman dan nout bitasion, travay avèk bann demoun an difikilté. Sa lé bordé, sa lé pa rekoni. Sa lékol la di azot, ou travay pa, ou va alé pran la piosh. Ou voi ? É sa, sé vréman in soufrans, in afèr lé pa normal. É nou, nou la pri bann moun, navé jenn, na vié, na bann madam osi, ke i vien dan nout bitasion, é nou éséy donn azot le gou, parske nout sosiété lé bokou dékonèkté. Bokou, bokou. Nou lé sur Internet, rézo sosio, konèkté avèk déor, devan, dèrièr, et cetera. Mé avèk lésansièl, nou lé dékonèkté. É nou, nou la di, bin, alon dan bitasion la, rekonèkt azot avèk la tèr. La tèr ki nouri anou. La tèr, momon nourisièr. Mé osi la tèr, la tèr i koz. La tèr i koz nout listoir. La tèr i koz nout yèr, nout zordi é nout demin. É dan bitasion la, ou alé la, bin, biensir, nou mont banna planté, di azot na in manièr planté. Planté, i plant pa èk la poizon. I mèt pa produi. É planté, lé dabor pou nouri demoun. É osi, kan ou plant la, ou lé èk le vivan, kom nou, nou lé vivan. Nou pé pa alé tié le vivan, nou pé pa tié la tèr, nou pé pa tié anou. Parske si nou tié la tèr, nou tié osi nout santé. É sa, défoi, pou nou, sé in évidans, mé pa tout le moun, sé in évidans. É moin, mi pran toultan légzanp la, karot. Mi apèl sa le karot 3 mèt. Dakor ? Le karot, i vien de Chine, d'Australie, lé trè, trè, trè long, lé prop, mé ou tash out min osi, na produi ladan. É kan ou di demoun sa, ou di ali, sé sa k'ou vé, sé sa k'ou vé pou demin, sé sa k'ou vé pou out santé, bin, li réfléshi. É kan li komans mèt la min dan la tèr, sé vréman in vré konèksion. Sé kom Cavanin talèr la la di, bin, kan ou sava kas in frui, in pié d'boi, ou koz èk li, ou voi, ou ariv pa komsa la, an foutan, ou voi. É sa, sé in afèr ki pèrmé redémar le bann valèr. É osi, parske le bann moun ke nou la shoizi d'èt dan bitasion, sé demoun vréman lé dan la prékarité, la koni shomaz pandan lontan, la été dan la drog, lalkol, la violans, et cetera. É la, kan zot i ariv dan bitasion, sé kom in miroir pou zot, parske zot lé an kréasion. Zot i dévlop zot prop konpétans, parske demoun la té fine di azot, zot sé kouyon. Demoun té fine di azot, piosh i atann azot. É ankor, la di azot, si zot i gingn in piosh. Donk la, nou, zordi, nou réséy di azot ke zot osi, zot na dé valèr, zot na dé kapasité. La kouyonis, i rès amoin in minit. La kouyonis néna, mé an tou ka, pou finir, bitasion Malé, sé in ékspérians lé gayar, in ékspérians lamour. Mé mi vé pa dir tout lé bon, lé difisil, parske biensir, i fo la moné, in, mé osi i fo avoir la konviksion, la konviksion, la konviksion de dir ke le shemin lé pa balizé. Mé si shakinn de nou, parske i parl bokou, na de gro mo, in, dévlopman dirab, biodiversité, permakiltir, lékolozi, et cetera. Mé défoi, lé dènié de sans, tousa. Sétadir, lé dènié de sans parske le moun popilèr, le moun lé dan la mizèr, li loin tousa, li la bezoin manzé, li la bezoin in toi. Nou fé komsi na pa d'ot shemin pou li. É kan nou amenn ali dan bitasion Malé, nou di ali ke néna d'ot shemin. É se shemin-la, ali i konstrui. Li konstrui avèk lézot parske sé in afèr de solidarité, de partaz, mé i fo li fé. É i fo nou, nou, kan nou parl zardin, nou plant flèr, nou plant pou manzé, nou plant pou gérir, nou plant tout. Mé zardin, sé osi anou. Koman nou dévlop se rèspé-la ? Koman nou dévlop solidarité-la ? Pa rienk pou rès dan in utopi, in, mé pou vréman konstrui in péi, in péi ousa shakinn na son plas. Pèrsone lé bordé. Sé sa i doi èt nout objèktif pou domin, é sé sa Bitasion Malé i propoz.